Мӕнӕ ма бакӕс ацы уатмӕ. Цы ӕнӕфснайд у! Цас дзӕгъӕл дзаумӕттӕ дзы и! Ӕз сӕ иумӕ ӕрӕмбырд кодтон дӕуӕн. Бакӕс сӕм ӕмӕ зӕгъ, куыд хуыйнынц, уый. Мӕнӕ тӕбӕгъ, мӕнӕ худ, уидыг, зонтик, агуывзӕ, дӕндӕгты хсӕн щеткӕ, хӕсгард, кърандӕстӕ, цъылын. Зӕгъ-ма, хӕринаг цӕм вӕййы? Тӕбӕгъы. Къӕвда куы фӕуары, уӕд та нӕ цы фӕхъӕуы? Зонтик. Цӕмӕй гӕххӕтт алыг кӕнӕм, уый тыххӕй та нӕ цы хъӕуы? Хӕсгард. Ныв кӕнынӕн та нӕ цы хъӕуы? Кърандӕстӕ. Хӕринаг та цӕмӕй фӕхӕрӕм? Уидыгӕй. Пъол цӕмӕй мӕрзӕм? Цъылынӕй. Дон кӕцӕй фӕназӕм? Агуывзӕйӕ. Ӕмӕ нӕ дӕндӕгтӕ та цӕмӕй фехсӕм? Дӕндӕгтӕ хсӕн щеткӕйӕ. Ӕмӕ уазал куы вӕййы, уӕд та дӕ сӕрыл цы ныккӕныс? Худ амбылдтай. Дзаумӕттӕн сӕ нӕмттӕ загътам ӕмӕ сӕ сӕ бынӕтты сывӕрдзыстӕм.